mishing te hian ke mani aya thil ti thei kan mu thei lo le kan du huna kan hne na in lar thei kan khovel kal dan le mishing nun chunga thu nei tu om ni in kan ngaya chu thil ti thei na nei tu chu kan hriat dan le kan thiam danin kan beta thina chuti chuan sakhua alo piang ta a chu thil ti thei na nei tu bok chu kan hriat dan in an lo angzelin sakho sang alo piang ta a pathian kan ti mai hi sakho then khat chuan pakhat cha oma anrin line sakho then khat chuan tam tak om ni in an ngai ve thungani pathian ring lo ama eratlat tu setana bezok tu setanik kan ti mai te po an om ve le zela sakho ngai sak lo hrim te po an lo om le zel bokani chutiang kara chuan khovel huap po a milar then khat ten eng sakho nge an von ve ti te an sakho vona chuan an ti takem ti lam han hoido nila milar zinga sakhomi tam tak zinga mai kan neyanga arem chan chuan nidanga chungmei ta sakho nun chu kan la soi vele donania tuntruma chuan mi som pani han soi phot maila pakhatna Selena Gomez hezai thiam hi Christian ani a azai thiam mai baka a mela thattela wangin alar zual pha le a chu mai ne lovin tlerol te staron Nick Jonas le Justin Bieber nen anin ngai zon to awangin thalai te ngai ven a hlo na sat pha ani anu le paten katlik ko shana an kai roi thina kumsom pathum mani lai phei kha chuan in nei ma zonga in vong thiang lim tura in tiamna purity ring an ti chu abun ve hiala amai ro chu kumsang ni som kha na hlip ta a ahli na chan hi chiang takina soilawa tun apo hian Selena hi Christian ala ni zela Australia ramatanga Christian Paul pakhat thang duang tak mai Hillsong Church ho late atui pui thin le a ama tak hi chuan sakhuana ti le sakhomi ti tongkam hi apum zong ani lem lova sakhuana ti tongkam hian achang chuan ka omati nuam lo hiala pathian rin na le ama ne na in lai chin na ka nei ang tluk hian sakhuana kalpui hi atul kherem ti hi ka thathiam che lovani sakhomia ka in ngai lem lovani ati ani panina Jennifer Garner Pearl Harbor fima Sandra Rola chanwangte Electra film wangte le Daredevil film wangte in alar le a Christian ni in atete atangin Sunday apianga in khom thin ni a mase Los Angeles khopuya apem lu nuwa ahanin thla da ve zewa mase kumsang hi somparuka Christian film pakhat Miracles from Heaven ti asana tangin har tharna achang le a an loina Methodist ko ran biakina chuan afate nen anin khom sunzom le ta ani he film ka channa te chumi chungchang ka fate ka soipuina tele chumi awanga ka faten Sunday tinmaya biakin chung an be se na hian thil eng moria wa omani atia afate pathum po hian he ko ran a hen baptisma an changani pathumna Chris Pratt Jurassic World Fallen Kingdom te achang tu pa bera atran mai baka Avengers film le Guardians of the Galaxy te Star-Lord anga achana wanga film star lar tak mai hi Christian ani a Christian alo ni dan chu hetiang hian a soya te rol kan ni lain trum khat chu zoom in lei sak turin ka thian pakhat chu dora aluta kumtling lo kala ni wangin ka lei thei lo wangani chutia pona kalo nga lai chuan mi pakhat Henry a in ti hi alo kala keima chuan chan chuanga om ti aron mutatlat maya nangma betur hi ni suan men hriat tirani aron ti a chuta tak mai chuan keipo chuan chupa chu kazuya tulin ka hraveta a biakina min hruaya ni reilo te nuwa chuan kanun ka thlak danglam don ti soin ka thian te chu ka surprise ta ani ati a tuna hen Chris Pratt hi langsar taka Christian sa khuwa kalpui tu ani a Instagram account lama po pathian thu a post fawani palina Natalie Portman he actress hello tak mai hi juda sa khuwa ani vetlat thunga Star Wars volume 1 te Oscar adonna Black Swan tele Thor film wangte in alar hle ani alaya ming chu Natalie Harslak ni in Israel rama apiang nge a US le Israel citizen ani kopa US a alien zo kani Portman ti hi api te chung ko ming achomani a school ka lai po in juda school a culture char thina pasala nei don po in a pasal tur Benjamin Melepai chu juda sa khuwa en le tir masate te ani Portman hian Israel rama juda mi ani na anga nun aol samjok thule afate chu juda nun phunga choile na du thu alo soi to a kumsang hi som Priat Khan Jewish Nobel Prize te hiala juda mi tan ngai ro pui
The Genesis Prize an ti choi moina chu hlana ni a he choi moina hi juda chuan lo om le zel turte ta na beise na kol ti eng tu te hne na an pek thina ni pangana Julia Roberts Pretty Woman changtunu hi Hindu ani vele thlat thunga anu le pa te ro Christian an ni kumsang hi soma khana film pakhat Eat Pray and Love ti chu India rama an ron changa heta hian ruk te in Hindu alo in let nia soyani a he film an chan lai hian rum khat chu Hindu temple shooting an neya ama veng tu mi zathum somnga le bulletproof car te le helicopter te nen an ri rum mai sia he temple tlo tum tu tam takte chuan an tlo theilo pha an thin porim viau ni nan soyani Julia Roberts hian Hindu ani tak thu hi anua puang chuak ta thawa tuna chuan Hindu nun dan dik takin kanung to a he kanuna hian ka chung te le ka thian te laka kalo sualem em to thina ka pianon le huna chuan nun ha dam le mi te tran pui tu ni ka du to ani he ka celebrity nun phung ha thlak tak he chu ka du to lo ani ti in a soyani apasal Daniel Modder le an fate pathum nen tempula tong trai turin an kal thina ni parukna Marilyn Monroe a film chan lam ai ma in ama shim hi a mel that le pian nal wang te in khovel in a shelar zoka evangelical Christian ni in a seliana ma selem chan thon thu ziak thin Arthur Miller ne na anin nei khan lungsi takin a pasal sa khuwa juda a in letvea Egypt sarkar phei chuan juda in le awang hian a film chan te chu an rama chu an khap ngal mi ani ania ro chuan juda mi teril rusu khlek chu ka thathiam khop mai engtin po omse mi ten an ti buai reng maya chu che chu keima nun po hi ani ative mi mai ani pasarina pink zai thiam pink hi apa chu catholic ni in anu chu judami ani ve thunga ama hian juda sa khuwa azom thuwa soyani kumsang ni som pasaria berlina konsata nei trumin afanu chu juda te an suwa thri reng na mun holocaust memorial atlo puya afanu kumruk pel or wilo wichuan heng mi thi te hi keima ni chunga thleng ve thei thawani ti in asoi hiala afa te hne na juda sa khuwa zui tu ni na atu nge dan chu a hriat mai ome pariat na Kris Jenner Kardashian te ho le Jenner te ho khovela an mel that le khosak dan wanga lar tak tak mai te hring tunu Kris Jenner hi Christian ani a Robert Kardashian ane na an fa te chu Kourtney Kardashian Kim Kardashian Khloe Kardashian le Robert Arthur Kardashian te an ni a pasal nung zok Bruce Jenner nen fanu pani Kendall Jenner le Kylie Jenner te an nei le boka an chung ko zong hi entertainment khovela hian milar tak tak an ni veka Kris Jenner hian a fa te hi Presbyterian le Catholic school a kaltir vek thina Pastor Brett Johnson ane na tangkopin kumsang ni som pani khan ko ran pakhatan dina ahminga life changing community church an ti phota ahnua California community church ti in an thlak le ta ani afanu Kim Kardashian ni chuan sa khomi deuh kan ni na in kan ti langai vak lova zinga hian kano hian Bible chang pakhat hi aron sera chu ke ni ho hian asoi tum le aom ziate kan loin rin siak ta thina ni Christian nget tak kan ni a kan na tho dan phung le kan discipline te po hi kumtam tak chung Catholic school kan local to na ra ani ati hialani pakuana Orlando Bloom Lord of the Rings le Pirates of the Caribbean star hi Christian Sakwa Church of England member ni in Salem ma se tuna chuan Buddhist ani to a kumsang ni pali khan Buddhist member in Zomkhom Paul pakhat Soka Gakkai International full member ni turina in pe ani rin naka pomtak hi thingbuk noe thru a kadul vel zirchian lamani lova kanuna engthil tenge thleng ti zirchiana chuta tanga chakna thar nei bel le nunro pui jok nei turin injirna ani jok ati ani somna Richard Gere Pretty Woman film changtupa hi Methodist ko hranmi ni na seliana mase kumsom ni apel chawa tangin Buddhist zirtirna anga eventa a kumruk chung zet Buddhism peng pakhat zen Buddhism a zirchian nuwa Tibetan Buddhism lamchu a on ta zoka Tibetan Buddhist ho tupa Dalai Lama te po mai chana muturin apan hialani Dalai Lama mu masak ber truma a om dan soin chu mi thiang hlim ma a ka om chia chuan kanuna thlak danglam tanghal vekani ati ani Tibetan Buddhism lam on ti taka China in Tibet drama o betlat mai chu angai theilo le maya hemi konga malak na wang hian China chuan an ram chunga lu an phallo bur to ani kumsang ka somkwa pathuma Tibet chunga China chet dan lo soisel to awangin Oscar award sem turjing atangin an pai pha to a ama phei chuan Hollywood ta po role lian tham deuh chang turin an thlangam to lo ni in a soyani achan chu achan na film te chu
China dawa hlo don awangin film siam tu ten an sumlak lu akiam don ai chuan ama chu chantir lo an du zo kani ati a chu tiang khop chuan a sa khavon budi sa khuwa chu alo lana ve hle ani som pakhatna Katy Perry ror hla lar pui tu hi Pentecostal pastor nu pakara alo pianga amero chu kumsang ni pare ta ahla aikis te gale ro in sa khomi te thin ati ur hle thungani hemi nu hian ama ngai po in hela thu hi zia thatle theini se zia thatle adu thu asai vele no ani mi ma zai tran na chu an ko than zai pola atela tangin ani a kumsom parukani chuan ama mi mal zaina Christian Gospel album ati chuaka kumsom pasaria ni chuan ama in bol sangin an chung ko in Christian in kai roina strict takan kalpuina chu achua santa a Russell Brandon nen kumsang hi so ma in nein kumsang hi som pakhat anin then le ngala heti laya sakhuana lama adin hmuna seidan chuan vanrama mo meidile mo lal thu thleng chunga putar pakhat lo thu emo lampang karing lowa keya chak jok le ro pui jok anom ti kapom top maya chu chuan kanun po avongani buddhist emo hindu emo christian emo kanilova ma se pathian nen thuk takin kanin zom ni chuan ka hrethowa ka in thunun theina atan tele in ngai tlomna kaneina atan te ka tong trai reng thowa chuta chuan lomna tam taka omani achang chuan ka lome hanti mai hian deal na thlen line hlimna min pezo kani atia tuna hena ma kan soito Orlando Bloom nen an fa masaber ni tur an pai meka ako puisa khuwa buddhist lam hoyangem ti chu hunin la shrilang chu som pani na Tom Cruise Hollywood milarzinga mani sa khuwa larpui berti thei chu Tom Cruise si ania Top Gun le Mission Impossible star hi Church of Scientology an khai pa ber pakhatani meka anau pan lai chon an chung ko ain Catholic zirtir na pom tu an nia ma se nu pui masaber Mimi Rogersin Church of Scientology a lut tura thlemin kumsang ka jakwa som ko khana lut veta a atui ta em maya tun thleng mai hian ala tui chil tlut mai ani Nicole Kidman le Katie Holmes ne na anin thren na chana po khan an sa ko ho tu te anin rol thuk le nia soyani a Church of Scientology hi science na kal kop sa khuwa ani bera celebrity zinga he sa khowon tu hi anom nualani khati kha tun rumata na milar then khate sa khuwa kan soi thei chu ani a kan rin lo deuh sa khuwa lo vuan po anom mai theya ti om lo ti deuh po kan ne mai theyani ma se ke ma ni in en let na atan lo mangdai thungila milar nia hun tot em rengle sa khongai sakmang lo na industry an khosa chung po a an thei to pasa khuana lakal pui ve tlat mai hi enton turanam ve theya anni ang hen lar ve ta ila tuna pathian karin na tak le thil dik lo ka huat na level ang hini ta bokila Christian thatak kanireng thayangem ti tele isuan hung zui turin tak ni turin ka chak to ka ngem ti in mani kan loin en le thlau donania